Khajang takhuk tei bukhuk song, ang tongo Madhu Debbarma, norok nai tongo Laibuma TV. Tini hwnkha o para hwnkha hwnkhe Noisethakor Laitasora para. Operation khai phuru yangtwi phukmani abo tabuk kwsa hamliya ta. Operation do khlai paikha. Hai phano o rama jaga khe hamliya, 3 bosor kai tongkha, tabuk hwnkha hwnkhe prai yong twi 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 kwsa ekdom mar wngwi tongkha, thwi phai chorai chorai tongo. Borokni rang puisa kwrwini bagwi nai borok naima lailiya. Paisuka hwnwi borok bwkha bwtharwi tonglaima jorano khoroksa o parani no ration dealer, bini bumung Sir Somendro, bo nukha, nukha hwnkhe ano call khai hoka, "Phaigra di, nai phaigra di, bini abo kisa tisa phaigra di." Hwnkhe ang phaikha, phaimani pore hwnkha hwnkhe bini abo nailaikha, chwng parani borok ringwi nai kok salaikha, bono khangwi chwng je chukmani rwlaisinai hwnwi kok chaplaikha, borokno ringkha, borokni parani borok bo belai kheno bwkha thansa, hamjakmani kwbang, khairokmani kwbang, abo hai bagwi nai borokni o bwkha tongmani bagwino ringma logi logi no borok phaikha, dol thumlai buma bodol phailaikha. Khanglaikha borok sapta kaisa khangkha. 2 kilometer, 3 kilometer hachalo thanglaikha. Buini para para thangkha, Wansa para thangkha, Toksa para thangkha, Thuruksa bari thangkha. Nokni samung kwbangma tangjaknai tongphano tanglailiya. Kosto no kosto hwnliya. Abo hai khe sakni kolom twi khiklailai. Kebo chaya, kebo nungya, sapung sapung chaya, sapung sapung nungya khe khangwi bono hamrwi da mano hwnwi bini bagwi rang khanglaikha. Rang borok mankha total o jaga 23,000 moton tongo hi. O rangno kisa phunuk sidi. Obo borokni kolom twi bai khlainai, borokno khangwi rw phaimani. O sori ba naijak sitwng, ham sitwng, 3 bosor je sogwi tongmani, bithima phulyangwi obo ham sitwng. Borokni muchungmani obono target. Obo borokni rugi o naijak thwng, swbai sitwng o rang hwnwi borok khangwi rw phaikha. Hwnkhe gari do yang sok paijak borokno twlangna bagwi, GB o twlangnai. Je bono operation puila khainai, abo baino phunuk pinai. Hwnkha hwnkhe je norok kosto khailaima jaga, khangwi rwlaima jaga rogo hwnkha hwnkhe swi rok kosto wnglai khena. Tam kun phan rok hwnjak, oda hwnjak a khangphuru rogo? O, tini mo Laitasora para, Noisethakor para. Khe chwng tini buma bodol wngwi nai chwng tini kakani bagwi kosto khailaikha. Khe chwng tini chaya nungya karwi chwng jotono buma bodol hwnwi ek khe chwng para para kebo khoksa rwo kebo khoknwi rwo khalai chwng kakani bagwi chwng chubachu khalaikha. Tai chwng to hwnjakha no hwnjakha, chwng kaisa jaga hwnjakha, iko tamni chanda, chwng ang chanda rw maya. Kisa kheno bobo ko chanda hwnwi sampaio, bobo chanda hwnwi sampaio. Ang chanda jeta rwmani ang kusu maya, ang chanda rwya. Hwnkhe ang hwnkha, mo changko party ni ya, mo kaisa hamyani bagwi se chwng buma bodol wngwi chwng chubalai. Khe nwng chubana muchung khe nwng chuba di. Nwng jodi nwng hamya hwnwi sakhe chwngbo nono chubanai. Hai khe ma sao. Chwng onek jaga chwng hwnjakha. Topha chwng kosto khlai chwng tini kaka nokhung kaisa bo chukjaya. Boni joto sompoti phalka hai phalka bo tini rang kwrwi jangwi chwngno tini buma bodolno borok saka, chwng tini buma bodol ongkhoka. Khe khajang takhuk tei bukhuk song obo borokni bagwi ya, borok chana bagwi omo rang khangmani ya, borok chubalaimani se. Keboni nukhungo kebo tamo wng kebo sai manglak, ang tai wngya, ang le lumya jat, ang le wngya jat, abo hai puila phuru borok bo samani. Hai phano saboni jibono sabo tamo wng sai manglak, nwng jesa phano gwnang di. Hamjakma rwya khe hamjakma manglak. Nwng buino chubama kwrwi hwnkhe hwnkhe nono bui chubaglak. Aboni bagwino nwng kwrwi phuru ang ma chubanai, ang kwrwi phuru nwng ma chubanai. Jesa phano gwnang di, bororok bai ma tongnai. Ni rang puisa aphuru chubai manglak, nwng hamya kwlai tong phuru. Khoroksa bai khoroksa nailiya hwnkha hwnkhe bororok wngya. Jesa phano rang tong di. Hai de saichung choli miya bwle. Aboni bagwino obo hai buma bodol joto para tong hwnkhe ang teibo chajakmani. Tabuk bini phuru norok chubalaikha. Tabuk norok bo bui hamya wng phuru ang phano hamya wngkha, borok phano hamya wngkha, bachai ma khainai, sajak phano thapra pang pang rwjak phano ma chubanai, ma soinai. Borok tabuk hwnjagwi lasimi singcha khe hwnjakmani khoksa puisa da man, masa puisa da man. Norok bagwi do kwsa hamnani bagwi nai borok kosto khe khanglaikha. Borok simiya kwbangma borok lasi khna, borok dolo tongnai rok norok khe lasiya da hwnjak phuru. Lasi bwle na? Norok simiya bwle tei kwbangma norok kwbangma lasi hangnai ba. Hwnjak ba lasi phano lasiya khe mwkhang no koi ma phaio tang de kaisa borok obo hai wng tong hwnkhe chwng bono chubana nangnai, bono hamrwna nangnai. Chesta ma khlai lainai bwle. Borok simi do kosto wngya bwle norok, bo simi do kosto wngya norok jo khangnai rok bebak kosto wngbai bwle na. Hwnkhe oro bumung dang tei sagalakha joto chubanai rokno belai kheno hambai, norokni obo hai yak pholokmani khoroksa borokni jibon thango. NDRF song chubakha, Bidhan sir song chubakha, tei kwbangma oro borok tongnai rok chubakha. Ang to ani logi songno kha bwtharwi tongkha, ang tei hamrwi maliya. Ani rang puisa bo paikha hwnkhe ba, bono naimani aswk din logi laimani. Rang puisa rok paikha hwnkhe ang kha bwtharwi tongkha ta. Hwnkhe ang buma bodol rokno ma ringkha. Ma ringwi nai borok naikha, ano chubakha. Bongni maya bai borok satung watwi hinya, kosto khlainai ani bagwi aswk borok maya nangma bai. Ano chubainai tabuk ang asa khaio ani bwsaino ang hamrwi manai hinwi. Hwnkhe bongno paiphlaiya ang kha bai khua hambai maya pharta. Hwnkhe ang tai buini phuru bo ang bo ani sak sori rok ani bwsai hamkhe ba ang buini phuru bo ang chubanai. Ang chubaiya thanglak. Borok khe do kaka no asaliya, nari manliya, haikhe no thwija tok, haikhe no boi paisinai abo haino asai tongma jora o no borok paran borok bachakha, chubakha, kwbangma hwnjakha aborok de chwng khebo khwnakha. Omo khe chubakha hwnkhe jesa parani phano hamya rok, chukya rok phano tongdi, naijakya wng tongnai rok, borok naijagwi mannai. Baksa baksa omo hai rok naijagwi thwima thango. Tam khaini tongse rang se kwrwi hwnkha khe phunuk maya hai khe thwima thango. Khe borokno bo buisu bai khe da ahai khe nung khamu. O kwsa twi le koi din thangnai se borok hai da. Boni bagwi belai kheno hambai joto chubanai rokno khabai khukbai belai kheno hambai yapharo. Norok bo ayuk logwi tongdi, norok nukhungo ayang kuchugo tongnai teibo hamari khlai sithwng. Hwnkhe tinini bagwi aswk wng lai sinai jotono hambai. Bono chubachu khainani bagwi hinwi hwnna. Jotono khairokjak khe chubachu khaiwi baidi hinwi.